Naiga narorigereria bono naye naye nkoeresa erwoti ya minto, gose baba gose magokoro, igo aunty naye nkoeresa. Amang'ana ara na amakong'u, naye nkotebia, naende tiga to serious tosabe Nyasaye, ense eye etwekire chinkobo geka, aba bono barabwo bare babere, omosacha na omokungu, bonsi bare abarebi. Naende ekero ngogosungusia omotwe iga tokogana na amacheso, oborebi boronge. Naende batachiereti ng'a amarwa, onye ne echang'a fagiria, onye na omooto proper, na omotebi ng'a onye ngento ki, ni gicha kere oborebi, bare babere. Bono rituko erimo oyomo oimokire omosubati, omogaka ochire oborebi kivyake, nonyora omosubati oyo nere ochire kivyake oborebi bwaye, kabwate omwana omoke, omwana omoke igaa omwana miaka mbili, ochire oborebi. Onyure oborebi aria kare na omwana, otindire, gatindire, abanto aba barenge na abarebi bande naki ah, beka omwana arerigwe aria kararire tabasa konya gosumbua ase gwakera omwana ase, omwana oirwe oarerigwe, ere ogenderere oborebi bwaye. Onyure my friend, onyure mpaka otindire bono boronge, mpaka abanto bagateba ng'a aa, tiga tiga agende katabwati mwana ki arase kogenda na omwana arase gochi kotuomeria omwana nchera. ararute omwana ase, omwana bwarerigwe, ochire rioka. Kagoika nyomba, onyore omogaka nere iga atindete ere kare mono, ere bono iga anywete mapema bobe, are araire rioka mpaka na ebikoroto. Nero nere ochire chinsa chiaye saa ine nere, omwana ourirwe aria otigire aria tamaeti gose omwana nauretwe, akarerigwa, ere agocha buna rioka. Buna acha nere akomira mira, nonya omorango tasiegeti, omogaka tasiegeti, agasoa borere, nere agasoa oborere boria, tiri. Ching'o toro oo aa, oyo agoaka gekondo kiaye, mwakobua ng'a oo, oyo ng'a oo, bakoererania buna buna ebioto iga bono baraire. Bono ekero bogochia gokia, nariaa omokungu oyo agotaboka ng'a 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 Omogaka suka ngochia abwo, ng'a ng'ai omwana are, naye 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 ng'ai kwabe ng'ai omwana are gochia. Ebete ng'a omwana tagamotigete ase amarwa. Yaani omonto buna oyo nonya na omosacha oyo bonsi boronge. Bono nomokungu okomoonchokera okomoboria ng'a ng'ai omwana are, ribaga omogaka akoboria omwana ng'aki, ng'aki bono egwachete bosa omwana ataiyo? Bono omokungu na abanto aba babere, barabekwe boronge barabe barara siari nonye na amache ng'a sia, eh, bamanye kobalance ng'a aye, nontegerete. Erio buna bakonyegerigwa, tibanyegerigwa, bamanye koreterwa oborunda runda boria bwa abana. Omosacha na omokungu oyomo abwa mo ekenyoro bono, oyomo abwate moino omonde moino, basoe gochorokigwa, babirigwane, ng'ai omwana akare, ba banyegerigwe kidogo, oyo oyogoteka emete, oyogotoka emenyansuri, oyo buna agosaria egechara ebinyansi rietari, abanto bamanye gokaransigwa barigereranigwe ang'e ang'e iga ng'aki, boranie inko ng'aki. Kayio omwana are, na omonto nare ore obwate chinchara chingiya, okomina ng'a bee ayio omwana ore aye, eh, ng'ai omwana oyo aye. Abanto mbakoba bachenche ng'a kei, nabo ekare iga, barende abana babo, abwo barabwo aye nki oratebe.